Agrub-rubwat ni Jesus sa pumanaw, idi nagtaray ti may sa atao, anapan kenkwana. Nagparintumang iti sangwanan na ket nagsaludsod. Naimbag a maestro, anya ti aramidek tapno magunod ko ti biyag nga agnanayon. Apay nga awagan nak iti naimbag, kinuna ni Jesus. Awan ti naimbag no dilaeng ti Diyos. Ammom dagiti bilbilin, di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi iti ulbod, di ka agswitik, agraem ka kadagiti nagannakken ka. Maestro insong bat ti tao manipod kinaubing ko, tinongtong palko amin dagitoy abilbilin. Minatmatan ni Jesus as iaayat ket kinunana kenkwana, adda maysa a pagkurangam. In kailako ti amin asanikwam, samo ited kadagiti napanglaw ti paglakwam, ket addanto kinabaknang mo sa dilangit. Kalpasan na umay ka sumurot kanyak. Idi na isao ni Jesus daytoy nagladingit ti tao, ket sililiday a pimmanaw agsipod tanabak ng unay. Inwaras ni Jesus ti panagkita na sana kinuna kadagiti adalan na, nagrigat ket din asumrek dagiti nabak ng iti pagarian ti Diyos. Nasdaaw dagiti adalan gapo kadagitoy asauna. Ngem intuloy ni Jesus tinagkuna, anak ko, nagrigaten asumrek iti pagarian ti Diyos. Nagrigaten ti sumrek iti pagarian ti Diyos. Nalaklaka ti ilulusot ti kamelyo ti abot ti dagom, ngem ti isiserrek ti baknang iti pagarian ti Diyos. Ad-adamanen ti siddaaw dagiti adalan, ket nagsisin na ludsod da. Si asino nga ruden ti maisalakan. Minatmatan ni Jesus ida sana kinuna, saan ang maaramid ti tao daytoy, ngem kabailan ti Diyos, takabailan nga aramiden ti Diyos, dagiti amin abambanag. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken kao Kristo. Good morning. Bagayo man ta kaabayo. Good morning. Good morning. Maysa kadagiti karigatan nga ipatpatrabaho kanyak daydi inang ko, apong ko. Ta kumapsot mo ti panagkita dan idiubing kami. No apay mga siyak ti paborito data upat kam nga nagsasarunong nga agkakabsat. Haam mga nimanang ko, haam mga dagayadwa nga ading ko ti pagtrabahon da itoy, siyak ti kanayon da nga pangibagaan da ito nga trabaho. Kanayon nga no, masapol da ito nga trabaho, siyak lata ti ayabanda. Amuyo na niya da nga trabaho. Di agyobon ti panait, ijay dagom. Ay amuyo dagom? Bakahan nyo mga amo, panait. Ti panay ay ti dagom may idi ka pasaray pa aglatin, batit dumakdakkel, aging gana nga daytay paragpag ti payong nga daabot na, iso ti pagdadait ni inang ko ti sako, amuyot sako. Kadaagdait day di inang wano ni apong ko, rupaw, ingagyubon. Ponom ta ramparanga rod mo, ti silaw may, kasi di ma sila mutam di jetap no ko ha? Anyon sa mo na, anyon sa mawawatan di ibagbagak. Sila mutam no nawaralat ta di murdong na tiritira no made ngatam sila nagrigat nga trabaho dat agyubon ti agyubon ti dagom basta no agdait ni inagan ka agyubon ore dete makinana nga dete dipidal tay singer di maadda kuana de jay agapod di panait iyusok mo diyan ti pagkuan na aging gana di ngaton agnato kada iyubo nalaklaka nga yubunan de jay. Ti ko anangam do day ti batit kababatitan nga dagom apo. Taure siya kamukmot ati agdait ngam dagiti lasarsarait ang kumkumpormi no abot aga kayak met mapagkepet mo laki di aka basta agdait. Gadagom. Imagine di dagom. Ni maapo Jesus kunana na nalaklaka pa iti ilulusot ti kamilyo di abot ti dagom ngam ti pan nakaisalakan tinaba na. Nakakita kay ti kamilyon. Kada kayo nga napnapan ta Middle East, nagkikita kay ngatan, ngamsyak na buybuyak laeng ti kamel niya. Kasi sana ilulusot na di abot ti dagom.
Imposible ang nga talaga. Ngam di kamilyo nga ibagbaga na, di dagom nga, abot ti dagom ko na, in their time, sigon kadagiti expert ti Biblia, di panawon da po Jesus, ijay Jerusalem, ti alad da, bato. Tapnohan nga agsarik dagiti, basta agsarik dagiti atap nga animal, ti alad da, ti intero nga Jerusalem, bato. Kadi jay ruangan da, eksakto laeng makalsot ti tao nga ti nagsinan oblong deja ti awag da deja needle eye abot ti dagom kadija kadakkel na mabalin mo nga iselsel nga idoron deja kamilyo no ipilit mo ngam jiba nang narigat nga makastrek ta adu garod ti gargarit na haan nga deja dagom nga ori kay itudok mo ta dagom ita saka kamilyo iri na aya. Hana nga di mga dagom nga isildak mo ta kamilyo, isinya tartarabitabom mo teng kunata yun Iso nga di kunata di ruangan da, gate, needle eye. Sigon ka dagitay eksperto ti Biblia. Anda mo adya mo naabutan, jak pay mo nakapan, hanak mga eksperto ti Biblia nga di mo ti insuro. Da iso di awag da di needle eye, taublong. Iso nga nalaklaka kano ti isaserek di kamilyo, ijay abot ti dagom kunada needle eye kaysa dayjay banang dayjay ti sitwasyon na tapno maawatan tayo ta talaga nga imposible apay ngamin nga daytoy ti imbaga ni Apo Jesus ken daytoy nabanang nagtaray ken ni Apo Jesus napan isuna ti nagsaludsod haan nga sa bali anya ti aramidak tapno magunod ko ti biag nga agnanayon isuna kaya na nga saun tarigagayan na mo't ti kinalintag da ito, nalintag. Inya ti kuna ni Apo Jesus, amom dagiti bilin? Yes. I know the law. Kuna na mga ta-English mga ta dito, baka taga-Salcedo mga. I know the law. Inya ti kuna na, di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi ti ulbod, di ka agswitik, agraem ka kadagiti naganakking ka. Amom di kuna di Maestro insong bat na manipod kinaubing ko, tinungtungpal ko, dagitoy abilbilin. Kaya na nga saon, naglintag datoy nga tao. Haan nga nagswit-switik. Haan nga nakikamalala, haan nga nagululbod. Haan nga nagsaksi ti ulbod, haan nga naparpardaya. Kinita, ang danggan nyo tamno, amerisan tayo nga nasaya at minatmatan ni Apo Jesus asi aayat. Wow, ti panagkita ni Apo Jesus si aayat, nagsaya atin dito nga tao, at dapay lagayam nalintag nga tao. Sa naimpasaruno ni Apo Jesus, anya ti kunana, at dapay pagkurangam. Anya dayjay Apo, ingkaila ko amin asanikwam, ited mo kadagiti na panglaw, sumurot ka kanyak. Naspak ta baga na nawanan. Sinumot ti mayat-mat, lada kay kuma. Karkarigatam mo ti nagabrod, nagadal ka ti uray langa. Nakapundar ka mo basit, ta anak mo at damo ijayan. Nakapundar ka, sa ibaga ni Apo Pade, ingkaila ko, ited mo ka dagiti chismo, sa nga kaarubam, dahi ta naglakwam, sa kasumurot ka niya. Sino mayat nga rod? Talaga ang amadi. Pimana, uta sililiday unay. Ang dakay kuma. Dakay amin yung may nakimisa. Iba tayo dagita luglugan nyo, tailako tayo, taigatang tayo titugaw. Mangitain nyo, kagurad ako. No talaga mula Kristiyano kay ilako tayo aming alugan tayo, taigatang tayo titugaw. Jak to makimismisad tuya. Dakis ha. La. Awan nga talaga mayat. Kung kunaklaan, baka di kayo makimisan Domingon. Kada dito sitwasyon na, sililiday, kisot imbagan ni Apo Isusan, nagrigat kat nga, dagiti baba nang ko na nagrigat na nga sumurikan ti pagarian ti langit, narigat na nga lumsot. Kanukit kitaan tayo kakabsat, anya nga minti kayat nga ibagan ni Apo Isus dati, literal kadimo nga ilako tayo aminan, ipadawat tayon, awang mo pagbiag tayon, literal ka di nga, ilako yun, sumurot kay amin kanyak, tag-mission tayo. Apo kakakaasi mo, dagiti baryo nga papanan tayo, ano umay kay amin, intay mang misa, di pa'y kada umay ni Apo Padi, piyasta, data na nagadukay. Sa pailat dabalon nyo aming nga supot, ndakas.
Kanya ti ibagbaga na ngamin ditoy. Daytoy lalaki na ay ayo magka ni Apo Isos nga imuna apaya si mursurot tilinteg. Ada kadaanan nga istorya di seminaryo. Doa nga seminarista, di maysa, ada sulsulpeng na nakulit. Agbasketball, makiapa, mawarningan, agbalbaliw ngam nagagat. Ado dagiti kaya na nga trabahuan. Kada kuan ilemang na dagiti gamit di kadwa na agsangit tumanen, marurod tumanen, mawarningan tuman kini Apo Rektoran, agbalbaliw ngam nagagat. Kada ito yung may nga kadwa na nakasingsingpat hanga makabasag pinggan. Kanayon nga agkarkararag, haan nga maladladaw, haan nga kumarkarit, nagsingpat. Idi end of the year, ngamin seminaryo katinawon nga da evaluation na. Kada ito may sa, ito ada sulsulpeng na kanayon nga agbasol, gaputan nagagat, idi ko ang kunada, may rekomenda ka, you are recommended for the next school year. Dito yung may sa, kunada, ay aguray ka, rumwar ka pa'y. Nagreklamo. Kunana, dahil kadwak ka na yun nga makabasol, na i-rekomenda, siya nga awan ti basol na, hanak mo, apay nga handang i-rekomenda. Kunakano dahil padi, awan ti naaramid mo nga madi, haang ka nagar-aramid iti madi dito'y seminaryo, ngam awam mo ti naaramidam anasayaat. Nagbaliw permidayayan niya. Sabali di agar ay sabali di jay mangtungtong paltilinteg kendi jay agaramid iti nasayaat. Oh. Nalawag. Tada tayo gamin ti gauge tayo tila barometer ti panagbiag tayo ikarkarigatam ti haagtungpal ti linteg haang ka nga makikamkamalala. Tilagol mo ti biyag ka, haang ka nga ag-sweet-sweetik. Tilagol mo ti biyag ka, haang ka mamatpapatay. Tilagol mo ti biyag ka, haang ka nga agul-ulbod. Umanay ka di deya ti pan nakaisalakan ko na ni Apo Isos, haan. Ti karo nagamin ka di tayo matungpal dagi jay lintegan kasado karon nga agaramid ka na sayaatan. Tilagol tayo ka hang mangtungpal ay mangtungpal ka dagito nga linteg kurang no ti pagsasaritaan ka pan nakaisalakan. Kasano ti panagaramit ti nasayatan niya dito kuna nagaputan na ba nangen kitaem ti pagsayaatan ni kabsat mo haan laeng nga deyi panagtungpal mo kitaem ti pagsayaatan ni kabsat mo anya ti kunana ing kailako ited mo kadagiti na panglaw naglidayen madindi jeri nana. Kasi matlaeng kanya tayo. Kunam ko mahanak mag-sweet-sweetik, Father. Awam mo't mapaspasaktak nga kaarubak, awam mo sa saurek. Nagmayat-mat, ngawan sa saurem. Kalumabas ka, gaputa pa nagibibilag, hamo mga kurkurangan, jay irik jay kaarubam. Ngam nalabsang makirkaraidan ti manukan kemawaran, hamo masinagsagin, urek hang ko mga basol, hang ko mga imbaon, dagita manok, hamo ko mamaymayat ko mano pinalapal mo, han? Pinalsiitam ko masa ka di magas ti papaya ang di at least libre. Iya ko na nakauwan hanggang gararamid ti madi ngam adda ka di tultulong mo nga nasaya at dayjay ti bagberukan ni Apo Jesusen. Dayjay ti kitkitaan na kanya tayon. Intumot no mapantayo king kuana ka, timat armas tayo, kunana dayjay opening prayer tayo, Apo tarabayan sa ganaan, pabiligan na kami, tapno adda ti panagaramid mi iti na imbag. Panagaramid ti na imbag, haan nga panagtungpal la ti bilin, kurang dayjay no pan nakaisalakan. Kas pangarikan ko ma, hanak mga agsitswitik, hanak mga justice mo ti biyag ko, hanak mga manglukloko di padak nga tao. Nga maawan ba araramidam nga nasaya at jibagbagim lat iserserbiam. Hangka mga agbasbasol kadakwada, jibagbagim lat itantanok mo awan. Isugarod di kunada, into no sumaklang tay kini Apo Diyos ka, timog kunana ka, hamog ka nga, kasano ka ado ti kwartam, kasano ka ado ti pundar mo, kasano ka nga to ti adal mo, kasano ka nga to ti position mo. Timot sa ludsuden nanto nga kunada kanya tayo kas ano ka anagayat.
Diyay ito panagayat tayo, diyay ito tulong tayo, kinikabsat tayo, ijay tayo nga marukod ti pan nakaisalakan. Kaladay ito nini, kunanan minatmatan ni Apo Isos kunana, saan nga maaramid, sino pa iti maisalakan kung nadagiti adalan, haan nga kabailan ti tao. Ngam mabalin nga aramidon ti Diyos, wan kakabsat ti panagtungpal ti linteg. Mabalin tayo nga agdisiplina nga tao, matungpal tayo deta. Ngam di jay extra nga ayat, nga mangkita ti kasapulan ni kabsat mo, tapno ag-benefit iso na, masapol nga addan na Diyosan dito'y deta. Tano awan, kurang. Narigat mo nga ited tabagim, narigat mo nga ited. Anyaman dagiti mabalintay nga ited, sa nikwa, no, naikangkas sa nikwa, well and good. Itulong mo. Naikangka ti talent, well and good. Iburay mo. Naikangka ti position, well and good. Haan lang aga po tayo ti obligasyon mo, iserbim nga addaan puso. Tahaan nga amin, kung na tayo, tila makatulong ka dagiti baba nang no. Awan ti ba na nga awan ti kasapulan na, awan mo ti marigrigat nga awan ti maitulong na addalat ta maitulong tayo. Isugard nga na kunana, numapantay to di jay, tinto pagrukudan na, no kas ano tayo nga nagayat. Adda may sa gayam ko, padpadak nga di makkel at irigat, tapada kami mat nga sigon ti exchange ti messages mita follower laeng hanggang pa'y nagkita. Nga mag-share kami, kas lagpadpada tati di makkelan apo. One, the same. Di makkel kanumat, nga idi, kaslakan nyami, nga no, jay kusina mi idi, jay sirok ti balay, no kastoy nga aglemlem, kalkalpas ti lemlem, amoyo lemlem. Oh, amoyo lemlem. Ijay enti kusina jay sirok me, inikaikan mi laeng iti tapi, amoyo ti tapi. Tepi. Nga isulaang ti baddakam no mapangka di kusina no aginaw ka umalis ka di may sa abato adi jayan ga po ta agobog alinta kolkolay ang kada dapat taki-taki alinta yan di kusina kas di ti balay nga di makkalan me istorya kas jay makanya na kitatan napagasatan nakaasawa ti adda mabalin na amoy ti puso na the same anya di jay puso na kas la pilantropison agberbirok ti mabalin na at tulungan. Never nga para di bagi na apaya kung nanangar di ko na tayo ijay Facebook nga tumulto, nagbibigay ka hindi dahil mayroon ka. Nagbibigay ka dahil alam mo ng pakiramdam yung walang-wala. Dahil ti puso na. Iso nga ang ko nga tagikuan father ko na apaya masapol nga itulong ko apaya amok tiriga na. God bless your heart ko nakmat a bendisyonan ko man niya po Diyos tapusom tahaan nga agbaliw. Kiday jay nasingputan, nalintagbiag nan, ngam ti berberukan na, nukas ano nga agayat ka dagiti dadduma, han na pa iba kayat nga ibaga nagan na no tumulong. Kiday jay ti puso nga kayat ni Apo Isos nga pan nakaisalakan kanya tayo. Ti karo na, wan nalintig tayo, no, jibagbagi tayo ti serserbian tayo, jibagbagi tayo ti para kanya tayo, hanak mga mang sitsiti, kanak mga mang lukloko, awang mo ti mabadbadekak nga kabsat ko, kagbiagak, wan angam no daduma para kanya tayo. Ti kaharit na dito, nukas ano ka nga agayat, haan laeng nga panagtungpal itilinteg. Kaulitan tayo kakabsat, kunana ditoy ni Apo Isos no amerisan tay nga nasayaat kunana saan ama aramid ti tao daytoy ngem kabailan ti Dios amin nga aramiden wen ti laeng makaited ti adda kanya na ti talento na ti laeng kabailan na ti tumulong ken ni kabsat na nga addaan puso daytay adda ni Apo Dios ken kuana narigat nga aramiden ti tao daytoy no kurang di ayat ken ni Apo Dios no tila pampanunutem ken nalinteg kamet para kanyak narigat mo nga kitaan di pagimbagan ti sabali no awan ni Apo Dios ditoy isu nga kuna na imposible iti tao ngem posible ken ni Apo Dios mabalin mo nga agbalin a posible kanya tayo baka pagibasaran rumwar kay ije balayaw
At dadagiti tattao ken amok nga narumwarda no mabalbalin haanda nga pay agitugot ti kwartada apaya sayang. Baka adda paggastuan bay am ta isuna ti agilibre. Dagitay imot. Adda kasi nga tao handa nga agwalwalit handa nga agtugtugot apaya. Amo maayon da grupo yo barkada yo ke gumatang kayo. Ay awan na itugot ko. Kanayong kay nga rumor ka awan na itugot ko. Kanayong kay nga rumor ka awan na itugot ko. Handa kan itugtugot. Kas ano nga rumor ka di balayo? Nga ko nam ijibagim ka amahang ka mo maawanan kinagpaiso na ko nam ijibagim ka mangitugot ak apaya baka adda matulungak di tarwar. Narigat? Ay Ilocano tayo nga talaga. Narigat da jay. Dati rumwar ka mas lamang itugot ka nga at baka adda matulungak. Sino nga tati umuna ang matulungak? Da jayan laktawon tayo di pa nagtungpal iti linteg. Tano ti pampanunutan tayo nga kina Kristiyano tayo kas ano nga agtungpal ti linteg nakabaybayagan wan agbasbasol tayo amin. Layawon tayo kas ano tayo nga agayat kalpasan nga natungpal tayo dagito alinteg. Di mo tikarit na kanya tayo. Tada serbi di kina Kristiyano tayo. Ulitin tayo. Narigat tayo nga aramidan. Samula maaramid da ito'y no adpudpud no nga adda ni Apo Diyos King ka. Sa balimot aday tay mangmangted gapulang tadda kayat na something in return ay kamadi aday jay. Agmulmula day jay, investment day jay. Patubo day jay. Kaslakal agbanban niit day jay nga liw-liw-liwan na ka. Ngam no day tayo pusom ka natural nga, anya ti mabaling ko nga itulong nga urehan da daw dawaten. Apaya ay ayatem nga rod idan. Iso nga rod ti ko na imposible ti tao, ngam posible kini Apo Diyos. Ulitin tayo, inton agkamang tayo kenkwana, sa ludsuden nanto, rufo kas ano kaado ti ayat mo. Kasano kadakkel ti inyayat mo kadagiti tattao. Hanlaga po ata nagpadi ka, basic data. Ore ka padi ka mat. No? Awang pa'y mayat nga makimisa, king katapaya. Wah! Ore ka padi ka, haan? Oh. Kali makanyayo ore ka nakaukur ka, apostolada ka, dalikliktor ka, dakwata na awang pa'y mamatiking ka. Iso mula iso Ala nga padi, anda tayo amin Iso ti kunana sa lutsudan na to, kasano magkadakkel di ayat mo. Kasano kadakkel ti imbuhos mo kayat isunto ti armas tayo. Ulitin tayo, no agsubli tayo, no kutkutan tayo ti amin na sa mula maaramid dayta no adda ni Apo Diyos iti biyag mo. Sa mula maaramid dayta no sulid. Diyay pamati kini Apo Diyos dito ayan ay puso ti biyag mo.